ถือว่าพี่ขอพี่เต็มใจที่จะช่วยถือว่าช่วยแฟนน้องสาวพี่ไงอ๋อพี่กวีคะแต่มันมากเกินไปนะคะพี่รู้แต่พี่อยากช่วยไงแล้วพี่ก็จ่ายทั้งหมดไปแล้วด้วยพี่กวีให้พี่กวีช่วยนะคะพี่แพมพี่กวีนะเอาเป็นว่าพี่ฝากแพมดูแลน้องสาวพี่ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนัดทำฟันพี่ด้วยตอนนี้พี่ขอตัวก่อนละพี่มีธุระparang nagigilty si Rock ayaw ดู niyang แลกันด้วย like ขอบ accept คุณนะพี่กวี the fact that ayaw niyang kasi nagigilty siya dun sa niya diba ayaw niyang basta yun na yun gets yun na pag napanood nyo na to gets nyo na kaya ayaw niyang mag-accept ng any help may mukbang yan yung gusto kong marinig Kyla hindi yung malungkot yung sa dulo eh. เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะ meron ba? May part doon ng part na to kailangan nila yun ang lungkot nila eh ทำไมคุณหมอกวีเข้าใจดีขนาดนี้เนี่ย ganun yung gustong marinig no พี่กวีเขาเป็นแบบนี้แหละค่ะแต่ใหญ่เกรงใจเขานะแบบเนี้ย work na naman ng person bukas sinong nag-work dyan bukas เอาขนมหวานๆไปฝาก Sunday na naman ไม่เป็นไร saan ba ako bukas เดี๋ยวยาย mag-work จะทำแบบหวานน้อยให้ไม่ตลกนะยายต่อไปเนี้ย oo yan ito Yay, balance may niya mga oo kailangan balance ไม่ eh เอาอ่ะยายเบื่อ kaso อย่า may ดื้อนะยายแฮมโกรธจริงนะ huwag nyo na lang sabihin na ano na naman อยากสงสารยายอ่ะ okay na yung may mukbang eh huwag nyo na lang sabihin na yung next feel ko paghihiwalayin or feel ko เข้าใจความรู้สึกยายที่สุดเลย ako araw-araw work ko lang off เข้ากันเป็นคู่หู Maze okay lang yan ayaw mo ba maging Henry C one day แล้วงานที่ร้านพี่เอกล่ะ you're gonna be Henry C ไปสายได้ร้านนั้นไม่ค่อยมีคนเดี๋ยวบลัสเดี๋ยวเธอพูดแบบนี้ได้ยังไงยาย nagsusumbong ang cute ano แพม Crystal what is อยู่ it กับแฟนอย่างนี้สิลูก ano ยายพูดถูกที่สุด ano po ฟังบ้างนะคะพี่คนหน้าสวย what แต่ยา episode ก็หนูดอกรักหน้าสวยกว่า 9 second part นะคะยายก็สวยนะคะ saan ka na พอกันเลยทั้งแฟนทั้งยายแพมไปเปลี่ยนชุดดีกว่า grabe si Pam ang lakas niya paano niya nakikip lahat nagigilty siya งั้นนอนนะ manonood pa lang okay go hindi na ako magsasalita about dito sakit na lang ako สวัสดีค่ะพี่กวี สุขสันต์วันเกิดนะน้องก้อย แล้วพ่อเขมไม่มาด้วยเหรอ ติดงานนะเลยฝากของขวัญมาให้นี่ไง หนู ala รู้นะว่าพ่อไม่ได้ฝากของขวัญมาให้หรอก แต่พี่กวีเป็นคนซื้อ be รู้ทันอีกนะเราเนี่ย ay ayoko na magsalita ขอโท may ษนะ mga nanonood pala ขอโทษทำไม ก้อยต้องขอบคุณพี่สิ ก็ขอโทษที่ พี่กวีต้องมาดูแลหนู พี่กวีเป็นคนเดียวในชีวิตหนูเลยนะ ที่ซื้อของขวัญวันเกิดให้หนูทุกปีอะทั้งที่หนูก็ไม่ใช่น้องพี่ด้วยซ้ ไม่เอาสิไม่น้อยนะ วันเกิดทั้งทีเนี่ยคุณยิ้มแล้วมีความสุขมากนะ รู้เปล่า ำหนูรู้นะเพราะพ่อเขมอะไม่เคยมองหนูเป็นลูกเลย จริงๆหนูก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือพ่อแท้ๆของหนู อ
Kalungkot naman ito, Day. ก้อยฟังนะ ก้อยเป็นลูกของพ่อเขมแน่ ทำไมพี่ถึงมั่นใจอะ ๆแค่มองดูก็รู้แล้ว เรามีหลายๆอย่างที่คล้ายกันมาก งั้นหนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ได้สิ พี่ไม่เคยเกลียดหนูเลยเหรอ ที่เป็นลูกอีกคนหนึ่งของพ่อพี่อะ Bakit mo ทำ panoorin? ไมก้อยถึงถามแบบนี้ล่ะ น้องก้อยที่พี่รู้จักเนี่ย ก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอว่าพี่ไม่มีทางคิดแบบนั้นแน่นอน หนูก็คิดแบบนั้น Naantok มาต ako, ลอด Bax. Feel ko maaga จน akong หนูได้มาเจอ natutulog ลูกสาว today. อีกคนหนึ่งของพ่อเข็ม Ano daw? Wait, may nasabi siya. ก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอว่าพี่ไม่มีทางคิดแบบนั้นแน่นอน หนูก็คิดแบบนั้นมาตลอด จนหนูได้มาเจอลูกสาวอีกคนหนึ่งของพ่อเข็ม ลูกสาวอีกคน ใช่ พี่เขาชื่อเนเน่ Oh, Bax, episode ay 3 na tayo. แต่ยายกินไม่ไหวอ่ะ มันแน่น 3 na agad, Bax. Huwag na natin patagalin. Tapusin na natin agad para magawa na yung mga dapat gawin. น้องชื่อ Palo yung kay Nene. แม่นะ Si Nene B. พี่ต้องก้อยก็แค่อยากเจอพ่อสักครั้ง ก็อยากจ้องตาเขา และให้เขาบอกกับก้อยว่า ก้อยไม่ใช่ลูกเขา ก้อยจะได้หลุดพ้นจากความรู้สึกแบบนี้สักที Grabe yung mga revelation sa sa part 3. ยังไงเดี๋ยวก๊อปปี้แล้วส่ง Ang dami nang nalalaman mo na ano. Paano kaya yun in real life? Nalaman mong may kapatid ka sa iba. Tapos hindi sinabi ng parents mo. Tapos kunwari parehas kayo ng age. Tapos naging kayo. สวัสดีค่ะ Hirap Oo. naman nun. สวัสดีค่ะ Yung feeling, yung alam mo yung sa blank ba yun? Or yung มาทำ affair. อะไรที่นี่ Parang ganun yung nangyari na ano. Uy, yung Pinalabas na sila Yung para line hindi ka. continue yung แล้วเด็ relationship. กคนนี้เป็นอะไรกับคุณ At the end of nagpa-DNA, hindi naman mag-sister. ท่านผอเขาคงไม่บอกหรอกค่ะ ว่าหนูเป็นใคร และเกี่ยวข้องอะไร กับท่านผอ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ Wala. ไม่งั้นฉันจะให้รปภโยนแกออกไป มันไม่เกินไปหรอคะเคนใช่ค่ะหมอออน สิ่งที่คุณเข็มทำมันเกินไปจริงๆ โดยเฉ Lahat พาะ ng face card mo dito sa series na to, lahat may ข itsura. องเขา Lalo na yung mga pinagsisalosan ni na Pam. Yung pumunta dun sa yung babae dun sa shop. Lahat sila pretty and คุณไปรอผม handsome. ที่ห้องทำงานก่อนเดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้เอง อ่อนว่า บอกให้ไปรอที่ห้อง Hello ทำ po งาน sa ก่อนเลย 24 na nandyan. ไม่จำเป็นต้องไล่หมอออนหรอกค่ะ Humihinga pa ba kayo? เดี๋ยวลูกท่านผอคนนี้ Anong ginagawa niyo? Oo, lalo na yung จริงๆ nanonood. แค่แวะมาเตือนนะคะ Mace ha, nakakailan ka na? ถ้าจะทำอะไร Kumakain ka pa ba? O puro ออก TikTok ไป ka ต้อง na ฟัง lang? เด็กคนนี้นะ มันเป็นบ้า ออกไปเดี๋ยวนี้นะ Kawi, labas. ดีอย่างแน่ อีกไม่นานหรอกค่ะ Labas, Kawi. เดี๋ยวทุกคน ก็จะรู้เอง Hey, Shrek. Where's Fiona? Pinapanood ko. Watching from Thailand. Jenki. Jak się masz? Matingin yung dalawa. May anak ka pala sa ที่เด็กคน labas. นั้นบอกว่าเป็น Sino ลูก na คุณเป็นความ naman จริง yung ใช่ไหมเข็ม Charot. ทำไมคุณถึงปิดออน Si Rak ang inosente, walang kaalam-alam sa mga nangyayari. Tapos hindi pa niya alam yung si Pam, ganun yung เอาเป็นว่า plano ผมจัด nun. การเรื่องนี้เองนะ คุณไม่ต้องคิด Kawawa มากกลับ naman ไป si ทำงาน Baby Rock. ผมไม่อยากให้คนที่นี่เห็นว่าเราทะเลาะกัน
ภาพมันดูไม่ดีอะ Rock, dito na. คุณไม่อยากให้คนที่นี่เห็นว่าเราทะเลาะ Ampunin na กัน kita. คุณพูดออกมาได้ยังไง Ay. Sige, ฉัน kwento. ไม่ได้คิดมาก Hindi sinasabi ko lang in general. Kawawa siya. Siya yung ถ้าคุณห่วงว่า pinaka-most คน na ที่นี่ ano. เห็นเราทะเลาะกันแล้วคุณจะดูไม่ดี Kawawa. Sira. คุณก็หยุดมั่วสักทีสิ Kasi wala siyang alam. ออน Mga nangyayari. จัดการเรื่องนี้เอง คุณบอกเอานะเถอะว่าเด็กคนนั้นโกรธอะไรคุณ ออน ผมบอกแล้วไงว่าผมจะจัดการเรื่องนี้เองใช่ไหมไอเด็กคนนั้นมันบ้ามันตามขู่ผมมาหลายปีแล้ว คุณก็ไม่ต้องไปเชื่ออะไรมันมากหรอก Anong feeling ng แค่ ano? เด็กที่อยากจะใช้นามสกุลผม Hindi ก็ ka แค่นั้นเอ tanggap ง ng parents mo kasi พูด may อะไรระวัง pamilyang ด้วย iba. นะที่นี่มันโรงพยาบาล แล้วอ่อนก็เป็นภรรยาคุณ Ang sakit nun. Anong aanhin mo yung ano, maraming pero hindi ka naman ให้เกียรติอ่อนด้วย ano ng parents mo. They don't like you. นี่ Hindi ka gusto. คุณเริ่มจะเหมือนไอ้รักเข้าไปทุกวันแล้ว คุณก็น่าจะภูมิใจนะที่ฉันเหมือนลูกไม่ได้เหมือนคุณ ออน ฉันขอเตือนคุณเลยนะต่อฉันจะไม่ยอมคุณเลยนะ Girl power to. Go girl! Tumatapang na yung mga ano, yung mga tao. Ay, nako. Pas sa gwapo. Huwag tayo sa gwapo lang. Marami palang anak. Daming anak bak sa labas. ค่อยๆเดินนะเดินช้าๆไม่ต้องรีบ Masakit din yung di ka gusto ng gusto mo. And call. ยายอยู่ Pag ganun, บ้าน and มาตั้ง call. 20 ปีแล้ว ยายไม่สะดุดล้มง่ายๆหรอก มากินข้าวกัน เตรียมข้าวไว้ให้ละนี่ของยายด้วยนะ อะไรเนี่ย มาถึงก็จะให้กินเลยเหรอ ใช่ไง ยังไม่ได้กินกันมาใช่ไหมล่ะ กินซะหน่อยนะยาย Grabe si ตอน Pam. เย็นยังไม่ได้กิน Pam, era malago. Hello. หิวเลยอะ Hello, yako ka na malago. Wala ko sa mandilo หมอ na สั่ ka. งให้ยายต้องกิน Pota. ข้าวนะคะ Kay ba't kung กินข้าว magkain เสร็ manal จ be? จะได้กินยา Nood muna be. ยายจะได้กลับ Ano แข็ yun ง mong แรงอะไรคะ patapusin. Patapusin muna natin tapos maliligo na. เฮ้ย Ninaantok na kasi ako eh. Pag tinulog ko to, bukas nagising ko, tapos hindi naman ako makakaligo. So I need to take shower ก็จะ na. ไม่มีใครบังคับนะ Matutulog tayo ng fresh. แต่ยายกินไม่ไหวอ่ะ มันแน่นท้องไปหมด My เลย stomach's full so. ยายไปนอนดีกว่า นะ Anong episode na to? Box malapit na yung episode ano? จ้า Episode 4. Ito na ba yung inaabangan? Laging nasa last episode. พี่แพนไม่ต้องเครียดนะคะ Si Mace, puro ka and call na box. เดี๋ยวยายก็หายป่วยค่ะ Wala pa yung last part. Patapusan muna natin yung last part. Kayo naman. Lak เป็นกำลังใจให้นะคะ Huwag umasa ha. Okay lang yan. Bawi naman ako sa sa ibang episode nito. No oras na dyan, tatera. Magpa 5 p.m. Autograph ko kaya mong cafe. Wala naman ako dun sa sa April. Sa sa May. รักหน่อยสิ After ng run namin, pupunta ไป kami ไหน dun. หรอ May 18. Autograph ka, no? Yun ako man artista. พี่แพมจะไปไหนแต่เช้าคะ พี่นัดทำฟันกับพี่ชายเราไว้อะงั้นฝากสุขภาพฟันพี่ชายแฟนด้วยนะ Last episode na. Naka rin. สนับสนุนโดย Naramdaman daw ako kay Daisy Live na din nakapigil ka เขียว kayo. สนุกเขียวอร่อยจะบอกพี่ได้ยัง Kapon ว่ามา ka. ห้องทำไมอะ Nung kampon ka. รักนี่ของจะให้พี่แพมกับยายบัวค่ะ Sawadi ka. เป็นของที่รักคิดว่า Nung คนมีติ kampon ด ka. บ้านไหม Kampon ako. อะไรหรอ Sino? Kaya Beme, kaluguran mo ba? Kaibigan mo ba siya? Wala, sinusundan siya ni pumunta dun sa บอกพี่ได้ยังว่ามาห้องทำไมอะรักนี่ของจะให้พี่แพมกับยายบัวค่ะ Sinundan siya ni ni Nene. Neneng B naman, bakit ka sumusunod? พี่แพมมีสัตว์เลี้ยงสักหน่อย Magpa 5
5 o'clock na. น่าจะมีชีวิตชีวาขึ้นนะ Malbe ko din mga ganyan kasi, จะได้ saan มี all? สิ่งที่เราทักใจ As yung pinapanood ko, episode 9. Yan ba yung scene nun sa aquarium? Ay, oo nga, yan nga. รักชอบดูตู้ปลานี่มากเลยพี่แพมลองดูสิ Panoorin mo to. Maganda to. เห็นแล้วสบายใจขึ้นเนาะ Panoorin mo yung Us, the series. Tsaka yung Mate, the series din. Mahilig ka pala sa mga K-drama. Hindi ito K-drama, be. เห็นแล้วสบายใจขึ้นมากเลย K-drama daw to. รักให้ดูปลานะ พี่แพม พี่แพม รักให้ดูปลานะ Sit. ก็ดูไปด้วยหอมไปด้วยไม่ได้หรือไง เดี๋ยวนี้ ติดนิสัยรักมาเหรอคะ นิสัยอะไรคะ ทะลึ่งไง Being cheeky. ช่วยไม่ได้ หลักทำพี่ติดนิสัยเองอะ O sige, mingat breakfast. แต่ทะลึ่งสู้รักไม่ได้หรอก Mingat pakapangan mo. Galingan mo mga. อย่างนั้นรู้ค่ะ After sobrang ganda ang gagaling. หอมโชว์ปลาเลย Sana one day makabisit ko kay Yuki. Go. 10 a.m. na Kini. Saan ka ba? Anong bansa ka ba? Oo. แล้วนี่ Iba yung ano ng ling น้องเต่านี่ no? มีไว้ทำอะไร Galing. อะ Galing nila. รัก Vancouver. เอาไว้เฝ้าปลา Kaya pala. ว่าจะเอาไปด้วย เหรอ แล้วน้องมีชื่อไหม Sino mga nandito? Yung mga anak ko ba nandito? ชื่อน่ารักจัง Mga anak. Anong ginagawa niyo dito? Andun pa Siya ba sila. Enjoy din. Enjoy mangan. Galingan mo. ขอบคุณนะคะ Pakapangan mo. After nito mag-e-end na ako. ขอบคุณนะคะ Manonood. Maliligo pa ako. Ay, gay. Era nag-message ako sa... Saan ka nag-message sa akin? Di ko naman alam, be, saan. Wala, umaga na. Ganun na. Baka naka-request. Yung mga request ko, hindi ko siya ma-open unless inon ko yung request, I think. Pancit Canton tayo. Go. พี่แพม รัก ตื่นแล้วเหรอ Di ba naka-message request? Meron ako mga messages request. พี่ Hindi แพ ko ม man จะไปไหน i-open. แต่เช้าคะ Kasi kahit sino pwede mag-send kasi พี่นัด ng ทำฟัน message กับ sa พี่ akin. ชายเราไว้อะ Hindi nga. อ๋อ วันนี้เลยเหรอคะ Ang lungkot ni กับพี่ Pam. เขาไว้แล้วอะ งั้น ฝากสุขภาพฟันพี่ชายแฟนด้วยนะ ครับผม แล้ววันนี้เราไม่ไปทำงานเหรอ ไปค่ะ แต่เดี๋ยวรักไว้ไปที่ห้องก่อน Hindi mo naman naintindihan. รักลืมเอาชุดมา ตอนแรกไม่คิดว่าจะมาอยู่บ้านที่แพมบ่อยขนาดนี้ กะว่าจะไปมาเพราะห้องก็ยังไม่หมดสัญญา แต่เมื่อคืนก็ไปมาแล้วนี่ ลืมได้ไงอะ จะไม่ลืมได้ไง พอพี่แพมเลย Chi. พอพี่เหรอ ก็ Bakit? Anong meron พี่แพ dito? มอะมาหอมแก้มรัก แล้วก็บอกว่า ติดนิสัยทะลึ่งมาจากรัก Anong มันก็ meron เลย dito? เลยเถิดไง Ito na รัก ba ลืม yun? ไปหมดเลย แล้วมาโทษพี่คนเดียวได้ไงอะนิสัยไม่ Ang ดี cute เลย nilang นะ mag-asaran, no?
Nakakaano. แบบนี้ต้องโดนลงโทษ ถ้าทำผิดแล้วโดนลงโทษแบบนี้แฮปยอมโดนทุกอย่างทะลึ่งจริงเลยทะลึ่งเหมือนที่แพมเลยพี่ติดมาจากเรานั่นแหละ Higop. Higop, higop. Hugop tuloy. Hi, Ria. Higop. Hugop. Higop. Higop malala. Skulot. Ito ba yun? Ito na ba yun? Yung hinihigop. Ito lang pala. Era, kalma ha. Kalma naman ba? Exciting part na ba? Wala pa ako sa dulo eh. หนูยังจำแววตาเขาได้อยู่เลย เขาเกลียดพ่อเข็มมากจนหนูกลัวว่าเขาจะทำเรื่องที่ไม่ดี Yeah. Si Kawi, ano na naman, overthinker na naman. Ang dami niyang iniisip. Wala. พี่กวี Super Marian, mali ka. None of the มารอแพม above. นานไหมคะ ไม่นานแล้วครับ แพม พี่ขอบคุณแพมนะ ที่รีบนัดตรวจฟันให้พี่อะ ทำแค่นี้ถือว่ายังน้อยค่ะแพมขอบคุณพี่กวีด้วยนะคะ ที่ช่วยแพมเรื่องยาย พี่ยินดีครับ เชิญทางนี้เลยค่ะ Ito na. Kawi! Kaluoy ka eh. Offer. Hindi พี่กวี nga ดูแลสุ fair. ขภาพฟันได้ดีมากๆเลยค่ะ Super Marian, dapat pala nilagay ko sa ano ko kanina, yung As the series na. Mali-mali naman siya เรีย eh. บร้อยแล้วนะคะ วันต่อ Kailan ไป pa akoเลยค่ะ nag-reaction video ng affair dito? ไม่มีคำแนะนำ Puro ito yung เพิ่มเติมแล้ว pinapanood natin, di ba? เท่าที่ดูเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ Maling live ka ata, be. แต่คราวหน้า โอ้ ถ้ามีเว เวลา ลาว่างก็แวะมาคุยเห็นคุณบ้างก็ดีนะคะ ได้ครับคุณหมอ แล้วก็อย่าลืมใช้ไหมขัดฟันนะคะมันสำคัญ Ay, มากๆเลย nako. Sino ka boses niya? Si Pam tsaka si Luke. Si Luke, may. I think, maybe. ไม่มีอะไรแล้วนะคะ พี่กวี Patapos na siya. Anong mangyayari? ถ้าพี่ยังอยากอยู่ต่อ Ay, but I still want to Ay, stay. Can I, Pam? Wala. Shit. May nag-doorbell. Sino ka? Wala, busy na to. Si Neneng B. มาที่นี่ได้ไงคะ พี่ขอโทษนะ ที่มารบกวน แต่พี่มีความลับ อยากจะบอกเรา I have a secret to tell you. ความลับ อะไรเหรอคะ เรื่องแพม มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ พี่ขอบคุณแพมนะ ที่แพมรักที่แพมสัญญากับพี่ได้ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแพมห้ามทิ้งน้องพี่นะแพมจะต้องอยู่ ดูแลน้องของพี่ไปตลอด สัญญาสิคะ พี่กวีไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าจะเกิด Nakakaano อะไร naman ขึ้น to. ยังไงแพมก็จะอยู่กับดอกรักค่ะ I'll stay. Nabunyag na yung ano mo. The secret na reveal na be. Wala na. Na ano na yung ano nyo. Paano nyan? พี่กวีเป็นพี่ชายที่ดีมากๆเลยนะคะ รู้ตัวไหม Bakit kasi pag ganito may mga ano,
May mga gaano ng bad ano.ถ้าดอกรักมาได้ยินเรื่องที่พี่กวีพูดวันนี้ ดอกรักจะต้องดีใจ แล้วก็ภูมิใจในตัวพี่กวีมากๆเลยค่ะ Wala. พี่ไม่ใช่คนดีขนาดนั้นหรอกแพม พี่ก็มีความลับมากมาย บอกน้อง บอกแม่ไม่ได้ทั้งที่พี่เป็นพี่ชายแท้ๆของดอกรัก Ay, ayoko magsabi. หัว Baka si May sasabihin na naman. Spoiler na naman ako. หักหลังพวกเขาพี่เป็นลูกที่แย่ Ano kayang ginawa โค niya? ตรแย่ Na ano ako? Four ดูแลใคร elements. ก็ไม่ได้ Oo, ดียังไงก็ยังไม่พอ I think. Ano kaya ang secret ni Kawi, no? ไม่จริงนะคะ Lahat kayo may secret. Ikaw na din, Pam. May secret na din พี่ก siya. วีเป็นพี่ชายที่น่ารักและแสนดีสำหรับดอกรักเสมอ Na ano na naman. ถึงฉันจะไม่รู้ว่าเรื่องที่พี่กวีพูด Ganyan คือ naman เรื่องอะไร lagi, Mace. Ayun na naman siya. Ano to? Secret Rebel. Mag-secret rebel pala dito, Max. แต่ก็ไม่ใช่แค่พี่กวีคนเดียวหรอกค่ะ Ayan na nga. ที่โกหก Hello, ถามจริง Jay. ก็โกหกแฮมเองก็หลอกดอกรักกับพี่กวี Ayan na, sinabi na nga. แฮมเองก็หักหลัง Be, yung reaction ni Kawi, Be, parang nakakita ng multo. Ano yan? Ano ba yan? ครอบครัวเดียวที่ฉันมี คือคนที่ใช้นามสกุลเดียวกับฉันเท่านั้น ทำอะไรสักอย่างเถอะค่ะ ถ้าคุณยังรักตัวเองและลูกของคุณ ยายจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่หรอคะ ไม่ว่าพี่แพมจะเลือกยังไง อยากจะอยู่ข้างพี่แพมนะ คนดีๆในชีวิตคนเนเน่ก็สามารถเป็นครอบครัวได้หมดนะคะ เธอถือว่าเป็นครอบครัวของฉันหรือเปล่า คืนนี้ที่แพมอยากกินอะไรคะ อะไรก็ได้ละกันค่ะ Uy, okay naman sila. Sabi nyo hindi. Okay naman pala, Bax. Scalability is a Can huge I get element a for us. kiss? What's amazing about Shopify is that we don't need developers to help Na-LSS ako expand din. our Kagabi offering. kasi We kinakanta yun. leverage native integrations Pati to ako help na us ano. personalize O, ano na yung ano nyo? Ano yung review nyo? Anong review nyo sa ano? Sa episode 9. Anong tingin nyo? Okay naman pala yung episode 10 next week ay. Hindi naman siya ano. Ang daming nangyari ng ano, part 3. Feel ko sinabi lang ni Nene yung about sa dad niya. Hindi niya sinabi yung about kay Pam. Kasi walang ganun na next, ano yung mangyayari sa next episode 10 na. Hindi ko ma-review. Bakit? Can I get a kiss? Okay lang yung episode 9. Hindi ko siya favorite na episode. Favorite na episode ko 6. Lalo na yung 4 and 4. Yung last part ng episode 6. Bye, ingat, good night. Ingat, Jay. Sig.
Nagkwento pa nga. Bakit? Bawal ba? Anong pag-uusapan natin? Mag-end live na ako, sige. Maliligo na lang ako. Para may magawa tayo sa live. Sige, panoodin mo. Hanggang episode 9 na yan, so enjoy ka. Enjoy the roller coaster emotion. Hindi ka magsisisi kapag pinanood mo. Aabangan mo yan every week. Pag ka. Hindi na nga. Pinapagalitan na ako dito. Hindi na ako magkakwento, sige. Hirap naman yung mga nanonood. Hindi pa pinanood yung pinanood ko. Anong matatapik natin? Oh, hindi naman pwede magkwento. Hindi nyo pa napanood. Anong topic natin? Matulog na kayo. Ako yung maliligo. Tulog na, Box. Anong favorite song mo? Ito, See You Again ngayon. With Google Or yung Workspace. Tibok ni Earl Agustin. Ito. Ito. Yan ito. Matutod ka ulit. Nagpapapansin sa'yo. Sana all. Ay, nahilang ka na lyrics, true. Ingat ka, pahinga. Try ko kayang ano yun to. I-message to. Kala mo na. Si Jeanette, very good. Memay, very good ka dyan. Frances, very good ka. Huwag tularan si Mace, ha. Pasaway yan eh. Rosie, ayan. Very good. Mga very good kayo. May ano kayo, sticker kayo sa akin. Press 1. Ayun na nga. Si Lynn. Press 1. 1 press. Yung mga anak ko nandyan ba kayo? Yung inay nyo nandito, maliligo na. Sasama ba kayo? Charot. Hindi para maligo sa live. Bakit, jowa? Bakit ah? Bakit kita isasama? Charot. Char-char lang. Sarap siguro maingan niya. Sino may mga ano dyan? May other half. Paano ano? Anong tips niyo sa akin? Torpe ako eh. Ano ako? Torpe. Wala sino kumanta nito. Just be yourself. Be myself naman eh. Baka sila natutorpe. Sino yung sila? Wala ngang ano eh. May umamin na bang may nagkaka-crush sa akin? Like umamin. Sino ba? I do. Oo. Sino? Amin nga. Sabihin mo nga sa akin ngayon crush mo ako. Malay mo, crush din kita. Ako. Hindi mo nga ako ma-message eh. Hindi mo nga ako ma-message eh. Meron. Sino? Lin, sino Lin? Sino? Yun lang. Hindi mo naman ako ma-message. Hindi mo din masasabi. Tamat mo kasi. Baka kasi pag nag-message, ignore naman. Saan? Message mo nga ngayon, sabihin mo crush kita. Sabihin mo nga. Guys, follow nyo yung Era Nation pala. Era Nation Official.
Doon may TG kami doon. May GC kami. Ha? Si Zarin yan. Zarin, ikaw ba to, be? Si Baby Zarin ba to? Bakit iba yung pangalan niya? Tagal natin nag-live today. 3 account. Ang shallow, 3 account. Okay lang yan. Kahit sa IG. Naka-private kasi ako, depende na lang. Kung accept ko yung message mo. Titingin ako mamaya, sige. Nicole, hi everyone. Nax Zerin. Basta era. Breathing pa. Kaya pa. Naantok na nga kaya maliligo ako para magising. Hindi daw pwede. Kaluoy. Kaluoy. May mga nagre-request message naman sa IG na yan kahit hindi ko pina-follow. Nakaka-request naman. Sana sa life mo, accept mo rin kami. Hindi pala nasisend. Kaluoy. Pati sa sa TikTok. Hindi din ba pwede? The all-new Capri. Sa IG. Is back. Dito yung TikTok, lang, strict lang yung ginagawa namin ng mga friends ko dito na active. Pero sa Instagram, active ako dun. Ano ba item? Secret. Guess mo na lang. £250. Mike, trade in any old TV and save up to Tira. £250 Happy birthday, Lane Zane. Si Zayn ba? Happy birthday. Sana masarap yung handa nyo. Tsaka may cake ka. At sana kasama mo yung family mo. Yung yung people na nagla-love sa'yo. Nag-iiba yung boses ko, Box. Sabi ko, mag-live ka na, hindi pala pwede. Kawawa si Miss. Yan lang di tayo makapag-celebrate. Why? Bakit naman? Bakit hindi pwede? Mag-celebrate ka with them. Oh my God. Sana maging okay sila. Ang niyan. Bea, stay strong lang. And live tayo in 5 minutes na. Maliligo ako. Dapat magre-rest na rin siguro ang umaga. Maging okay din yan, be. Bawi na lang next birthday. Hello po, Ace. I miss you po. I miss you 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Binilang, be. Ganda na kanta. Bakit kaya nagdapat sa tuwing ika'y nakikita? Sana naman himlay tayo. Ganito tayo sa pag nakita niyo si Crush. at kung dalay pinulot mo pa kapag inagpa
magpakilala. Sino to si Jason Dacal? Bawat araw Never have a great birthday sana, but it's okay, maybe soon. Great birthday, you will have soon. Manifest mo lang next year. Tsaka pwede ka naman mag-celebrate ng ibang araw kahit hindi mo na birthday yung ganun. I-belated celebration mo na lang. Bakit kaya umiiwas? Hindi ko ba'y mayroong kaskas? Galing naman ito. Sino to? Magpakilala. Sino marunong magkanta sa inyo? Pwedeng tulugin niyo ako mamaya. Nakakatulog kasi ako pag may mga nagkukwentuhan or may maingay sa galing. Ang galing mo. Marunong mo. Saan ka nga voice message mo? Pakinggan ko yung boses mo, baka makakatulog tayo. Gusto ko kasi naririnig yung boses ng tao pagkausap ko. Mas nafe-feel ko yung emotion. Pwede naman kumanta kaso ang boses. Yung ako, di nga ako eh. Accept mo muna. Saan? Sa ano na lang, sa IG, sige. Sabihin niya, oh, ako si Mace. Sabihin niya, oh, ako si Lynn. Ganon kayo para alam ko. Para alam ko kung sino. Iba naman pangalan niyo sa IG tsaka sa TikTok. Mag-send ako ng kanta. Ano kaya yun? Mag-send nga. Sige, go. Anayin ko yun. Buksan ko after kung maligo. Sige. Sa Instagram, ha? Accept ko dun yung message. Sige. Dapat BM, ha? Yung magandang kanta. Yung maganda boses. For help to quit, Iwan download name the lang free ako. NHS Quit Smoking app today. Dapat ganyan lang. Isang name lang. Para hindi ako nalilito. Ngayon nakakanta. Oo, mag-send ka ng Ayan na, sinabi ko na mag-send ha, ng message ha. Kasi normally hindi ako nag-accept ng messages. Normally, hindi. Pero pag okay, go. Yun, yung kailan. Kung ika'y magiging akin, di ka na muli luluha pa. Pangako di ka lolokohin. Diyos ko, Lord, ang ganda ng kanta. Puso kong nagmamahal. Ay, Kung ako'y papalarin, ganda. Masarap pakinggan to pag in-love ka. Pag in-love ka, pakinggan nyo to. Ibigin magpakailanman, di kita pipilitin. Pwede bukas ba kasi lalo magkasakit yung mga kasama ko. Sige, go. Basta saan ka komportable. Para sa Yung mga nagbe-video, natutuwa sila bang paano niyan di kami in love? Yun lang. Wala kayong crush. Crush lang naman eh. Meron. Ang galing, be. Numbers ni Casey.
Bestie. Bestie, bakit? Ano? Gising ka. ang iyong damdamin. Hayaan na lang tumibok ang puso mo. Ano, bago nga. Numbers, take 2. Bago nga. In 3, 2, 1, pwesto, and action. Sino po yung kasama mo? Saan? Saan kasama, be? Hi, Dean. Saan? Hi, Wesley. May nakikita ka bang hindi ko nakikita? Be, ako lang dito. But is it the truth to believe? If I'm happy or not, if I'm rich or I'm poor, if I'm moving or stuck, if Tatlo yung I'm kasama mo. wise Ah, tatlo? Dalawa. if I'm doing my best. Ewan ko, di ko alam. Knock it out of this mess. Wala ba sila sa ibang live? Still be alright. Hindi ko ma-check, be. Mamaya after ko mag-live. If the numbers don't lie. Ligo na, box. Puso ligo, ha? Sige na. Good night na. Good night, Philippines.